бар уақытта дендерің сау болсын, дастархандарың майлы болсын, тұрмыстарың сайлы болсын. Құда қаласа мынау үйде бала-шағаларың аман боп, қосақтарыңмен қосақ арып, мына беттеп шыққан мына қадамдарың оң болып, барлық уақытта осы өнердің ең биік тұғырынан көрініп, көңілдерің жайлы болсын, дендерің сау болсын, барыс-келіс көп болсын, айналайын жортқанда жолдарың болсын, құда қаласа аман болыңдар, есен болыңдар, жақсылық болсын, той болсын, барлық жүрген жерлерің айтып көңілдерің жайлы болсын. Өзің де
16 mı kadar? Thank you.
Ooo, kalaya şükür sınanmasınlar mı, basınlar mı? Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.